Tanten ku bo ta gañando, bo mester por monitoreá e reakshon òf e reakshonnan di esun ku bo ta interaktuá kuné. Bo mester sa su delegá, bo mester sa kiko pa bo por, bo mester por sèt bo mes bon ariba e mesun plano ku e persona pa bo ta sigur ku bo por konvensele. I un kos siguramente kiko bo mester hasi, bo mester sòru ku e storia ku bo ta kont'é, ku bo a fabriká i ku bo mester kòrda ku e ta algu koherente i konsistente. No por ta asina ku m'a kaba gañá bo awor aki, anto djaki un ora m'a kambia henter e storia. Paso kòrda bon e intenshon ta pa bo kere mi tò. Wak kuantu kos gañamentu tin kuné. Tambe na e mesun momento bo mester por kontrolá bo propio komportashon. No esun di otro so, pero esun di bo tambe. Mester kontrol'é. Bo mester tin balanse den bo forma di kon bo ta trese e mentira. Kontrolá bo bo komportashon ta un indikashon ku pa bo kuantu strès bo tin ora bo ta bezig ta gañando. Bo mester tin esei bou i kontrol. So kòrda bo kuminsá soda, bo kuminsá bira gago, bo kuminsá hasi tur e kosnan ei. E otro hende ta mira mesora ku bo ta gaña tò. Mi por bisa bo si un kos ku mi a ripará den literatura di tokante gañamentu ta ku tin hopi research hasi ariba e persona ku ta gaña ariba tur tereno, tereno fisiológiko, ariba tereno forensiko, tin hopi informashon ayfó tokante di gañamentu di e persona mes ku ta gaña. Pero tin masha poko investigashon hasí ariba kon e persona ku ta wòrdu gañá por wòrdu yudá. Pakiko? Pasobra ku tin diferente sorto di gañamentu i kada hende ta dependé ta kon kuantu peso e gañamentu ei ta tuma pa e persona yega den un estado emoshonal, laga nos bisa den estado di depreshon, estado di di suisidá, tur e kosnan ei tin ku un hende por reakshoná diferente ariba un desafio, laga nos pone asina.